أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وسلم. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أرسله. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما وفهما وإخلاصا وعملا مبرورا برحمتك يا أرحم الراحمين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Аввал башлап Аллагьгъа макътавлар болсун. Аллагьу Тааланы бизге берип турагъан гьар ниъматы саялы. Аллагьу Тааланы лап да уллу бизге берген ниъматы, Аллагьу Таала бизин яратмакъ, бусурман этмек. Аллагьгъа макътавлар болсун, я Аллагь. Ондан сонг биз Арбаинни охуй туруп етишгенбиз имам Навави рагьимагьуллагьны китабындан еттинчи гьадисге. Еттинчи гьадис оьзю сёзлери бек аз гьадис, амма тек маъналары бек кёпдюр муну. عن أبي رقية تميم بن أوس الداري رضي الله عنه. Тамим оьзю Рукъаятны атасы болгъан, оьзю Авс деп айтагъан адамны уланы болгъан, айта Тамим радияллагьу ангьу. Бу айта, أن النبي صلى الله عليه وسلم قال, Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васаллам айтды дей: الدين النصيحة. Дин деп айтагъан зат, гьали биз билебиз чи, биз юрютеген полный яшавубуз дин болмагъа тарыкъ. Шо дин, Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васаллам ан-насигьа деген. Насигьат деп айтагъан сёзню тюрлю-тюрлю маъналары бар. Булай насигьат этмеклик де дюр о. Бирев биревге яхшылыкъ ёрамакъ да дюр о. Бирев биревге, гьали ихлас деп айтагъан зат бола, оьзюне башгъа бир нас ниятлары болмай, таза бир Аллагь учун этмеклик. Гьасили, الدين النصيحة, дин таза ният тутмакълыкъ, яхшылыкъ этмеклик деген. قلنا, асгьабалар айтдыкъ дей: لمن يا رسول الله؟ Кимге яхшылыкъ этмек, кимге яхшы ният тутмакъ? قال, Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васаллам айтгъан: لله, Аллагьгъа, ولكتابه, Аллагьны китабына, ولرسوله, Аллагьны элчи пайхаммарына, ولأئمة المسلمين, бусурманланы имамларына, وعامتهم, ва авам, обычный бусурманлагъа да. رواه مسلم, бу гьадисни имам Муслим гелтирген. Гьали бу гьадисни гелтирген Тамим ибн Авс ад-Дари. Муну гьакъындан, бу Тамим деп айтагъан асгьаба радияллагьу ангьу ислам динни къабул этген гьижрадан сонг тогъузунчу йыл. Гьижрадан сонг тогъузунчу йыл. Ва болгъан бу асгьабаны арасында белгили асгьабалардан ва сыйлы асгьабаны арасындан болгъан. Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васаллам булан бирче гъазаватгъа да чыкъгъан, динни бек гючлю тутагъан адам болгъан, гечелер юхламайлы ибадат этип, Къуран охуйгъан адам болгъан. Муну гьакъындан айта, гьали бек ажайып асгьабалар, гьариси тюрлю-тюрлю ажайып адамлар болгъан, гьарисини тюрлю-тюрлю ажайып кюйде хасиятлары болгъан. Гьали шу Тамиму Дари деп айтагъан адам, Тамим ибн Авс Дари. Шуну эсигизде сакъламагъа ярагъыз. كان يختم القرآن في ركعة. Бир ракаатда эретуруп савлай Къуран охуй болгъан. Бир ракаатда эретуруп савлай Къуран охуй болгъан. Бир-бирде буса бир аятны охуй туруп гечени битдире болгъан. Бир аятны охуй туруп, шону уьстюнден ойлашып, бир охуй, дагъы да охуй, дагъы да охуй, дагъы да охуй, шону уьстюнден ойлаша туруп, охуй туруп, эртен эте болгъан. Тамим ибн Авс ад-Дари радияллагьу ангьу. Шолай сыйлы асгьаба болгъан, муну гьакъындан бир нече зат язылгъан. Биз, Аллагь буюрса, шуну булан тамамлыкъ этебиз, шуну гьакъындан сёз. Сонг Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васаллам айтды: الدين النصيحة, дин таза ният тутмакълыкъ. Асгьабалар сорагъан: кимге деп? Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васаллам айтгъан: биринчи Аллагьгъа деп. Аллагьгъа таза ният тутмакъ деген не затдыр? Аллагьгъа иман салмакъ, инанмакъ Аллагьны бирлигине, Аллагьны бары да камилликге тюзлеген сыфатларын билмек, Аллагьгъа къыйышмайгъан сыфатланы билмек, Аллагьгъа бакъыяны ихлас болмакъ. Аллагьу Таала сени яратгъан, Аллагьу Таала сагъа бар имканлыкъ берген, сен буса бир этеген ишингни Аллагь учун этмейли, башгъа бир адам саялы этесен. Шолай зат болмай къалмакъ. والقيام بطاعته, Аллагьу Таала эт деген зат этмек, Аллагьу Таала этме деген затдан сакъ болмакъ. Аллагьгъа мутиъ болагъанлардан, Аллагьны сюегенлеге, Аллагьны динин юрютегенлени сюймек ва Аллагьны динине къаршы чыгъагъанлагъа душманлыкъ этмек. Шо Аллагьгъа бакъгъан янда иман салмакъ. Гавурлагъа адамны юрегинде сююв болмагъа ярамай. Ачыкъдан гюнагь этеген адамлагъа адамны юрегинде сююв болмагъа ярамай. Шолагъа душманлыкъ этмек. Гьали Иса пайхаммарны аль-гьаварийин деп айта, гьаварийин деп айта, Иса пайхаммарны заманы бусурманланы атлары, ону янында болгъанлар. Булар сорагъан: «Манин насигьу лиллагь?» Кимдир Аллагьгъа бакъгъан янда таза ният тутгъан адам? Иса пайхаммар жавап берип айтгъан: «Аллази юкъаддиму гьакъкъаллагьи ала гьакъкъил халкъи». Олай адамдыр, оьзю Аллагьны гьакъларын махлукъатны гьакъларындан эсе алгъа сала. Сонг оьзю англата туруп айта: эки иш токътаса муну алдына. Бириси Аллагьман байлавлу, бириси дюньяман байлавлу. Бу адам нете болгъан? Нете, Аллагьны гьакъларын юрютеген адам биринчи Аллагьны гьакъын эте. Сонг адамланыки де. Мисал учун, сен биревге ёлукъмагъа сёйлешгенсен, шо заманда намаз болуп къалды. Сен биринчи намаз къыласан, сонг ёлугъасан о адамман. Сагъа закат борчлу, сен бир къурдашынга, ювугъунга садагъа этме сюесен, биринчи закатны бересен, сонг этесен садагъаны. Сонг эсгерди Аллагьу Тааланы китапларына таза ният тутмакълыкъ деп. О да Къурандыр. Къурангъа таза ният тутмакълыкъ не затдыр? Биринчи ерде токътагъан зат, озокъда, Къурангъа инанмакъ. Къуран айтагъан затгъа гёре яшамакъ, шогъар амал этмек, Къуранны сыйламакъ, Къуранны абурламакъ. Шо Къуранны абурламакъгъа гире Къуран бар ерде аякъларын Къурангъа багъып созмай къоймакълыкъ. Мунда даже яза: «Фаяхруму мадду рижли илал мусхаф ин лам якун муртафиан». Къурангъа багъып аякъларын созмагъа гьарам бола, эгер Къуран уьстде тюгюл буса, дей. Гьали шу бир-бир адамлар бар, оьзлени уьйлерине тамгъа иле Къуранны, оьзю бир юхлайгъан уьй болмакъ бар, адамсы бир чечинип гийинеген уьй болмакълыкъ бар, шолай ерде Къуранны къоймакъ эдепсизликден саналына. Къуран бар шо уьй, комната, шогъар эдеп этмеге тарыкъ. Шону гирегенде, шону оьзюн юрютеген кюй, Къуран бар ерде эдепли болмагъа тарыкъ адам. Къурангъа турмагъа суннат бола. Къурангъа. Къуран китап бар буса да, гьали Къуран китапман бирев гелсе, шогъар турмагъа. Гьафиз адам гирсе, Къуранны гёнгюнден билеген, шогъар турмагъа эдепден бола. Къуранны оьпмеге де эдепден саналына. Къуранны гьали охуп битген заманда яда охума къолунга алгъан заманда, уллу адамлар кёбюсю юрюте ону, шо Къуранны оьпмек эдепликден саналына. Дагъы да гьали биз бусурманларбыз, гьар заман айтылына Къуранны гьакъындан. Шу бизин динибиз, ад-дину насигьа деп айтагъан затны ичине гире Къуранны охумакъ. Къуранны охумакъ ва охуйгъан заманда тергев бермек. Мен шуну гьарпларын тюз охуйманмы? Айтагъан кюйюн тюз айтаманмы? Шу тажвид правилалары шулаймы экен, тюгюлмю экен? Шу Къуранны бираз сен гьайын этмексен, Къурангъа заманынгны бермексен, шу Къурангъа бакъгъан янда таза ният тутмакълыкъдыр. Гьали Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам айтды чы, динибиз бизин насигьат деди, таза ният тутмакъ, яхшылыкъ этмек, шоланы арасында Аллагьгъа биринчи ерде, сонг Аллагьны китабына дей. Сен Къуран охуп болмаймысан, Къуранны охумаймысан, Къуранны абурламаймысан, Къуранны охуйгъанланы, Къуранны охутагъанланы, Къуранны гёнгюнден билегенлени сюймеймисен, абурламаймысан, сен шу Къурангъа бакъгъан янда сени таза ниятынг ёкъ. Шу Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам дин насигьат деп айтагъан ери, сен бир аз зат ери, аз зат о биз гёреген ерде, амма тек Аллагьны алдында о бек уллу зат. Къурангъа бакъгъан янда адам эдебин, къылыгъын къойса, сюювюн къойса. Сонг Пайхаммаргъа бакъгъан янда таза ният тутмакълыкъ. О да озокъда биринчи ерде Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва салламны гертилигине инанмакъ. Гертиден Аллагьдан гелген пайхаммар деп айтып. Ва гьар сёзюне инанмакъ. Ва Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам этигиз деген затны этип, гери ургъан затдан сакъланмакъ. Гьатта шу гиччи зат буса да, гиччи зат буса да. Ва ихьяи суннатигьи, Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва салламны суннатын яшавгъа чыгъармакъ. Гьали кёп зат бар бизде, Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам суннасына гёре этилинмей. Сен бир суннаны билдингми? Шо сунна этилмеген ерде сен суннаны этме къара. Гьали бизде бир-бир адамлар юрюте, бир-бир адамлар юрютмей. Биз гирген заманда бир ерге, биревге ёлукъгъан заманда гьар заман салам беребиз. Биринчи салам берегенде йимик, тозулагъан заманда, сен гетеген заманда, биревден айрылагъан заманда да салам бермек, шо да суннатдыр. Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам айтгъан, шо биринчи саламдан эсе кем тюгюл экинчи саламдан деген. Ай, тозулагъан заманда айтагъан. Шолай затланы ва башгъа тюрлю сакъал къоймакъ йимик, яда буса бир бусурман адамгъа иржайып сёйлемек йимик, яда буса уьюнгдеги агьлюнге бир яхшылыкъ этмек йимик, шо да Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам суннасын яшавгъа чыгъармакъ. Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва салламны къылыкъларындан къылыкъланмакъ. Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва салламны эдеплери булан эдепленмеклик. Пайхаммарны оьзюн сюймек, саллаллагьу алайгьи ва саллам, ону агьлюлерин сюймек, ону асгьабаларын сюймек ва оьзюнгню кимге уьйретип боласан, шолагъа да уьйретмек Пайхаммаргъа бакъгъанда бизин гьакъларыбыздыр. Къардашларым, гьали биз бир-бирде суннатланы, биз гьар заман юрютеген суннатлар бардыр яшавда бир-бир ерлерде. Балики, биз бир-бир суннатланы жумада бир керен этебиз, айда бир керен, йылда бир керен этебиз. Шо суннатны этеген заманда сизин къыйрыгъызда яшыгъыз бармуса, яда агьлюгюз, бу къатыныгъыз бармуса, шу Пайхаммарны суннаты деп айтып, саллаллагьу алайгьи ва саллам, айтып этмеклик шону. Шо адам сени агьлюнг, сени яшынг, ювугъунг, ининг, башгъа тюрлю ким бола сени янынга, сен шо суннатны этеген заманда шогъар айтып билдирмек, шо да Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам бакъгъан янына эдепни юрютмеклик, яхшы ният тутмакълыкъ, таза ният тутмакълыкъ. Гьатта сувну олтуруп ичемисен, олтуруп ичмеге суннат деп айтып ичмек, шо артыкъ боладыр. Ла гьавла ва ла къуввата илла биллагь. Аллагьу Таала кёмек этсин барибизге де. Сонг айта: «Ва ли аимматил муслимин». Аимматил муслимин, бусурманланы имамларына. Олар кимлердир? Вулати умуригьим, бусурманланы ишлерин юрютегенлер. Буланы ичине гире алимлер де, бусурманланы башын тутгъанлар деп айта, имамлагъа да, общем алгъан заманда алимлеге де айтылына. Шолагъа бакъгъан янына да таза ният тутмакълыкъ, яхшылыкъ этмеклик. Шо да не затдыр? Биринчи ерге гелип токътагъан: муаванатугьум алал гьакъкъи. Олагъа кёмек этмеклик гьакъда. Гьали алимлер кимлердир? Алимлер гьар заман адамланы тюз ёлгъа чакъырагъанлар, гьар заман адамлагъа насигьат этегенлер, гьар заман бир динни уьйретмек учун ишлейген адамлар, шолагъа кёмек этмек. Бизин динден Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам айтгъан. Сонг шолагъа буюрмакъ яхшылыкъны гьакъ булан. Гьали бари де алимлер, бари де имамлар бир-бирде хаталагъа тюше, бир-бирде бир зат унута. Шолагъа хатагъа тюшген заманда сен шо ерге хатагъа тюшдюнг деп айтмакъ. Бир затны унутгъан заманда сен шуну унутдунг деп айтмакъ, шоланы янына кёмекчи болмакъ, шолагъа бакъгъан янда сен иманынгны, динингни юрютмексен. Сонг шолагъа яхшылыкъ ва дуалар этмек, закатлар бермек олагъа, олар дальше береген кюйде, оланы буйрукъларына тынгламакъ. Гьали аимматил муслимин деп айтагъанлар, бусурманланы имамлары, алимлер, буланы айтгъанын этмек де Аллагьу Таала Къуранда буюргъан затлардандыр. Аллагьу Таала Къуранда айта: «Атиъуллагьа ва расула ва улил амри минкум». Сиз Аллагьгъа да тынглагъыз, Пайхаммаргъа да тынглагъыз, саллаллагьу алайгьи ва саллам, ва сизин башыгъызны тутгъанлагъа да тынглагъыз, дей. Шо да алимлеге, имамлагъа бакъгъан янда гьакъын юрютмек боладыр. Сонг савлай бусурманлагъа да. Гьали савлай бусурманлагъа бакъгъан янда эдеплери кёп бола. Эдеплери кёп бола. Гьали бары да бусурманлар яда амир тюгюл, бир пача тюгюл, яда алим тюгюл, яда буса башгъа бир определённый бир ерде обычный бусурманлар бизин йимик. Шолай бусурманлагъа бакъгъан янда да биз юрютмеге тарыкъбыз оьзюбюзню динибизни. Шогъар не зат гире? Гьар адамгъа тюз ёлну гёрсетмек. Дин ягъындан болсун, дюнья ягъындан болсун. Мисал учун, бирев намаз къыла, намаз къылагъанда тюз къылмай. Сен шо адамгъа гёрсетмексен тюз къылагъан кюйню, шо кюйде адам, мисал учун, уьй тюзе. Уьйню тюз тюзюп турмай, керпичлени тюз салмай, мисал учун. Сен билесен салмагъа герек кюйню. Барып шо бусурман адамны гьайын этмек, шо бизин борчларыбыздан. Бусурманлагъа оьзлени агьамиятлы ишлерине кёмек этмек. Бусурманланы айыпларын гёрген заманда шоланы яшырмакълыкъ болгъанчагъа, шоланы заралы халкъгъа чыкъмай туруп, мисал учун, адам оьз-оьзюне гюнагь эте, оьз-оьзюне зарал эте, шо заралы башгъалагъа чыкъмай, башгъа адамлар билмей ону. Башгъа адамлар билмей буса, сен шону яшырма тарыкъсан, огъар озокъда айтма тарыкъсан ону. Барып халкъ арада сёйлеп юрюп турма тарыкъ тюгюлсен. Сонг болгъан чагъы сен не этип боласан бусурманлагъа пайда болсун деп айтып, шону этмексен. Не кюйде пайда этип боласан бусурманлагъа, шону этмексен. Оьзюнгню заралынгны савлай токътатмакъсан бусурманлардан. Бусурманлагъа уьйретмексен олар билмейген затларын. Дюнья ишлеринден де ва ахырат, биринчи ерде ахырат ишлери, дин ишлери, сонг дюнья ишлери. Сонг сен сакъланмакъсан оланы малларындан, бусурманны малына гёзюнг къарамакъдан, яда буса бусурманланы намусуна тиймекден. Ва дагъы да сен бусурманлыгъынгны юрютмеклик, олагъа яхшылыкъ булан буюрмакъсан, яманлыкъдан токътатмакъсан, оьзюнге сюеген затны башгъа бусурманлагъа сюймексен, оьзюнге сюймейген затны башгъалагъа сюймей къоймакъсан. Муна шу бизин бусурман дин къылыгъыбыз, Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам шу динден деген. Биз динни юрютебиз деп айтамысакъ, муна шолай болмагъа тарыкъбыз биз. Гьали бусурманлар, бусурман динин юрютмеклик нечик агьамиятлы затдыр. Гьали менден башлап гьарибиз шолай болгъан бусакъ, гьар ким башгъа адамны гьайын этип, савлай бусурманланы гьайын этип, миллетни, юртну гьайын этип, бирев-биревню гьайын этип, нечик арив дослукъда, татывлукъда яшажакъ эдик. Муна бизин уьстюбюздеги бары балагьлар, бары къыйынлыкълар биз динни къойгъан саялы. Шу ихлас деп айтагъан таза ниятны къойгъан саялы. Биз биревге бир яхшылыкъ этсек, яда бир ерде бираз алгъа чыкъсакъ, биз сразу оьзюбюзню башгъалай гёрюп башлайбыз. Шолай болмагъа ярамай. Биз оьзюбюзню гёрюп башлагъан заманда, биз битди, бусурманлар булангъы аралыгъыбыз бузула бизин. Мен биревден яхшыман, мен биревден кёп этгенмен, мен биревден бек билемен, шолай затлар гелсе бизге, битди, бизин адамлар булан аралыгъыбыз да бузула, Аллагь булан аралыгъыбыз да бузула. Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам оьзюню гьадисинде айта: «إن أحب عباد الله إلى الله أنصحهم لعباده». Аллагьу Таалагъа, Аллагьны къулларыны арасында лап да бек сюегени Аллагь шо бусурманлагъа яхшылыкъ этегендир. Гьали биз биревге насигьат этеген заманда, бир затын тюзлейген заманда, ону оьзюню ёллары бар. Салафу салигьлер биревге насигьат этме сюеген заманда яшыртгъындан насигьат эте болгъан. Яшыртгъындан насигьат эте болгъан. Отдельно арив этип чакъырып. Гьали Ибну Аббас радияллагьу ангьугъа сорагъан болгъан. Бусурманланы башын тутгъан биревге яхшылыкъны буюрмакъ, яманлыкъдан гери урмакъны гьакъындан. Ай, бирев бусурманланы башын тутгъан, мен барып шогъар айтма сюемен, шулай эт, шулай этме, нечик этейим деген, не айтасан шуну гьакъындан деп Ибну Аббасгъа сорагъан. Абдуллагь ибну Аббас айтгъан: «إن كنت فاعلا ولا بد», сагъа шу чарасыз, сен шуну этемисен, дагъы зат ёкъмуса, «ففيما بينك وبينه», сизин экигизни арагъызда болсун шо деген. А мен барып султангъа булай деп айтдым, пачагъа булай деп айтдым, яда буса булай деп айтма бара тураман деп, олай зат болмасын дей. Олай зат болмасын дей. Сонг дагъы да бек тийишли затлардан, бирев башгъа адамгъа насигьат этемисе, шо оьзюн ондан эсе оьр гёрмеге ярай. Мисал учун, сен намаз этеген адамсан, башгъа адам намаз этмей. А мен мундан къолайман, барып, сен чи намаз да этмейсен, уялмаймысан? Биринчи шолай башламагъа тарыкъ тюгюл. Гьали Гьасан, Гьусейн, Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва салламны внуклары, буланы хабарын гелтире мунда. Булар гёрген бир къарт гишини, уллу адамны, намаз жувуна болгъан, тек тюз жувунмай болгъан намазны. Гьали булар экев де сёйлеше: «Юрю, барып шо адамгъа арив кюйде тюз ёлгъа салайыкъ шону», — деп. Бу Гьасан, Гьусейн не эте гьали? Барма да, «Я шейх», — дей, «гьей, гьали бизин заманда агъай деп къояйыкъ, яда гьей, ата деп айтайыкъ». Барма да айта: «Биз сюебиз гьали сени алдынгда намаз жувунма», — деген. Биз къарайгъан, сен къарайгъан кюйде бизге, биз намаз жувунагъан кюйге. Ва сен айтажакъсан, къайсыбыз бизин арив жувунагъан деген. Биз сени алдынгда гьали намаз жувунабыз, къайсыбыз бизин тюз, арив жувунагъанны сен айтажакъсан бизге деген. Булар экеви де о адамны алдында намаз жувунгъанлар. Булар намаз жувунуп битген заманда о адам айтгъан: «أنا والله الذي لا أحسن الوضوء». Аллагь булан ант этип айтгъан, гертиден де, менмен деген намаз тюз жувунмайгъан. Сизин айтсакъ, сизин гьаригиз намазны арив жувуна деген. Шолай затман гьали о къарт гиши бу экевюнден де пайда алгъан. Булар барып о урушмагъан, не уялтмагъан, шолай этме де этип, о адам билген оьзюню хаталарын, тюзленген. Биз нечик яхшы кюйде, арив кюйде айтып боламысакъ, шолай айтмагъа тарыкъбыз. Адам дагъы кюйде енгмеймисе, дагъы кюйде англамаймыса, шо адамлар бар ерде тюгюл, бираз намусуна тийсенг чи, Аллагь яратгъан сени, Аллагь сагъа заман берген, Аллагь сагъа савлукъ берген. Шу Аллагь сагъа берген савлукъну арасына, заманны арасына, оьмюрню арасына Аллагьгъа тийишли гёреген заман тапмадынг намаз этмеге деп айтып, бир уялагъан кюйде, бир оьзю гьёкюнеген кюйде айтмакъ, о ярай. Дагъы да лап да бек яйылгъан затлар бусурманланы арасында, гьали бу китапда да эсгериле, бусурманланы арасында бирев бир зат сата буса башгъа бусурманлагъа, бусурман бусурмангъа сатагъан заман, башгъа бусурман тюгюл адамгъа сатагъанда да, бар айыпларын ачсын дей, билдирсин. Машин сатасан, гьайван сатасан, уьй сатасан, ер сатасан, не айыплары бар. Мисал учун, сатасан авлагъынгны, бола, шу авлакъда шулай-шулай зат оьсмей, сув салмагъа шунда къыйын бола, ва гьар затын баянлыкъ этмеге тарыкъсан. Бир-бир затларын айтып, къалгъан бир затларын яшырып, сен сорамагъанг чы деп айтып, олай болма ярамай бусурманлагъа. Бир гезик Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам сатылагъан бир ашлыкъны къырыйына оьтюп бара болгъан. Ва Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам къолун сугъуп къарагъан, ичи сув болгъан, тюбю. Уьст яны къуру, тюп яны сув болгъан. Сонг Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам сорагъан: «Бу не затдыр, гьей, муну сатагъан адам?» — деп айтып сорагъан. О адам айтгъан: «Янгур явгъан огъар», — деген. Сонг Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам айтгъан: «Бу тюпдеги затны сувун уьстге неге чыгъармадынг, адамлар гёреген кюйде, билеген кюйде, сен сатагъан зат сув экенни?» — деген, бавукъ экенни. «Ман гъашшана фалайса минна», — деген. «Ким бизин алдата буса, шо бизден тюгюл», — деген Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам. Ким бусурманланы алдата буса, бир гьиллалар этип, башгъа бир затлар этип, шо бусурманланы камил ёлуна тюгюл деген. Ва бу гьадисни гьакъындан гьали шу ерде бите гьадисни маъналары. Кёп алимлер айтгъан, шу гьадис аз сёзлери, амма тек пайдалары эркин деп айтып. Биз муна айтгъан чакъы затда бары да пайдалары да тюгюл. Бу бир китап. Бу гьадисге язылгъан шаргьлар, маъналар башгъа китапларда кёп бар. Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам нечик къысгъача аз сёз айтып, нечик кёп маъналы затлар айта болгъан бизге. Аллагьу Таала бизге пайдаланма насип этсин, я Аллагь. Тюз кюйдеги бусурманлардан болма. Шу Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам айтгъан: «Ад-дину насигьа». Дин насигьа деген зат деген. Таза ният тутмакъ, яхшылыкъ ёрамакъ. Шону бир Аллагьу Таала бизге берсин, я Аллагь, таза дин юрютегенлер этсин, я Аллагь. Ва ахиру даъвана алхамдулиллагьи раббил аламин. Вассаламу алайкум ва рагьматуллагьи ва баракатугь.